tingkah laku perilaku manusia dinilai dari segi baik dan buruknya yang dapat dihitung berdasarkan akal. Batuk adalah suatu mekanisme pertahanan tubuh, khususnya saluran pernafasan terhadap iritasi tenggorokan yang diakibatkan oleh lendir, asap, makanan, debu, dan iritan lainnya. Etika batuk adalah suatu cara untuk mencegah terjadi penyebaran penyakit yang diakibatkan oleh batuk itu sendiri melalui droplet atau udara bebas, dan juga untuk menjaga kenyamanan orang di sekitarnya. Langkah pertama, gunakan lengan dalam baju Anda untuk menutupi hidung dan mulut Anda agar tidak terjadi penyebaran penyakit. Langkah kedua, gunakan tisu atau sapu tangan untuk menutupi area hidung dan mulut agar tidak terjadi penyebaran. Langkah ketiga, segera buang tisu yang sudah dipakai ke dalam tempat sampah infeksius. Langkah keempat, lakukan cuci tangan dengan menggunakan air bersih dan sabun. Langkah kelima, gunakan masker untuk menutupi area hidung dan mulut sehingga tidak terjadi penyebaran.